Aphrangsi neli YouTube channel nangkelangver atum aphan neli suri suri akardom pajirlo, kardom. Pirthe along non kai kirla pu lata isonlo. Non neli hem athak neli thengthe cho-echom do-e kali tema. Lahenlo ya thengthe ke yo sita. Nelitum penang nang angko ke neli pai neli po atum laso dak along ke-e sitame aphrang ke voching dovekvek. Voching lapen vokek ko. Non ke voching ta avelo, vokek ta avelo. Yo thengthe do-an ta inghop brak abang ta ave, cho abang ta ave. Phrang phrang ke lason, daphrang daphrang nanghon nang nang nelitum aphansi nangtoitoi lo, kehon nang, kehon dam nang nang hedi, nelitum aphansi nangtoitoi. Non ke jo. Non athengthe kehom hom ni vet ta kekhri lo. Khri-et aphi sita non anta vo-e jon ta nane nangcho abang ave. Voching kangreng anta arki arjulongle. Si nanglitum along pirthe koson yo dak nelitum Dokmoka havar along ke voching ta avedetlo. Nanglitum along pirthe si koson son lo ne. La neli kove ke-e adim hedi, la thengthe ta edun chom lapulo. Neli ning mathalo thengthe echom ke voching vangvekji asonsi mathalo. Oi vang voching ta vangve, ajat ta vangvedetlo, non ke voching anta avedetlo. Lasi nanglitum along pirthe koson son ne don atum ho. La comment along le chethan bom nang ho de, kadokave ta kardom.